Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, sesta semana kotuk, realiza feira karreira no edukasaun ba estudante finalista iha munisípiu Viqueque, ho tema Feira Karreira no Edukasaun, atu nune'e estudante sira bele deside sira-nia futuru. Reprezentante SEFOPE, atuál Diretór Jerál SEFOPE, Cardito Rosário Cabral hateten, atividade ne'e ho objetivu atu atinje futuru brillante liuhusi asesu ba informasaun karreira, rede profisionál, formasaun vokasionál, edukasaun no programa servisu iha rai-laran no rai-liur. Di'ak, mai ita sura hamutuk, ida, rua, tolu. Programa anuál. Ne'e tinan-tinan SEFOPE sempre halo programa ne'e iha munisípiu hotu-hotu. Tanba sá mak SEFOPE halo programa ne'e? Programa ne'e objetivu prinsipál maka atu fahe informasaun ba ita-nia estudante sira, liuliu finalista sira, para sira bele hatene no deside sira-nia futuru depois de akaba sekundáriu atu ba iha ne'ebé. Tanba ita hatene, SH hatene liu, tinan-tinan ita gradua ou finalista sira barak maka akaba sekundáriu, maibé la'ós hotu-hotu sei bá kontinua iha universitáriu. Ho razaun oioin. Razaun ida maka nia bele IQ bele iha, maibé ekonomikamente karik forsa la iha atu kontinua ba universitáriu. Iha balu ekonomikamente maka'as, maibé IQ ladún maka'as atu kontinua iha nivel superiór. Tanba ne'e mak SEFOPE halo programa ida-ne'e hodi hatudu dalan ba alin sira, liuliu sekundáriu finalista sira, i nune'e sira bele deside atu bá iha ne'ebé depois de akaba eskola sekundáriu, i liuliu sira ne'ebé la konsege atu kontinua ba universitáriu. Nia reforsa, SEFOPE realiza feira karreira edukasaun ba estudante sira, hodi fasilita estudante sira atu foti desizaun hafoin remata sira-nia estudu iha nivel sekundáriu. Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco de Gonzaga Soares hateten, programa feira karreira no edukasaun ida-ne'e sai hanesan oportunidade di'ak ba estudante iha munisípiu Viqueque. Alin sira, ne'e oportunidade di'ak. Tanba ita ohin mai, aban mós ita sei oportunidade, alin sira tenke aproveita didi'ak, tanba ita sei hetan informasaun ligadu ba servisu sira ne'ebé maka ita-boot sira sei balu hakarak atu aproveita atu servisu iha rai-laran, iha rai-liur, nune'e ita iha oportunidade lubuk ida ne'ebé ohin ita além halo divulgasaun informasoens, ou ita ko'alia mós dalan balu oinsá ita atu haree dehan katak alin sira ninia kapasidade, ninia skill, aban-bainrua ita atu investe mós iha área ida ne'ebé. Balu keta gosta hanesan jornalista karik, husu ba SEFOPE bele kria kondisaun ida-ne'e para alin sira bele sai jornalista ne'ebé di'ak. Balu keta hakarak sai fotógrafu di'ak hanesan alin feto-oan ne'e, ne'e mós SEFOPE iha kondisaun sira-ne'e hotu, nune'e mós balu hakarak dehan katak la presiza eskola to'o aas. Programa Feira Karreira no Edukasaun ne'ebé SEFOPE organiza durante loron rua nia laran ne'e gasta orsamentu hamutuk dolar 6.090 dolar amerikanu. Abertura Feira Karreira no Edukasaun ne'e partisipa husi autoridade lokál, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Viqueque, ekipa SEFOPE Nasionál no estudante sekundáriu na'in 520 no ezibitór hamutuk 24.